Physics ki oina chapter ani khatane maramdi science ki oina portion je pulap punbanina chapter taruk to physics ki oina ani khatane bio de ni ma chemistry de ni mana aduna physics ki ani do pathoni anu chapter ma di hana phagre chapter ma khatanga arabne du pulap adum phadoge first time ki portion oina duga loire physics ki ado khoi gi anta ki date 20 degi hodoi first time exam se aham bada english 120 subada english 2 thoe do ayamba subject sing ji loina pa ba khotpa revision loi loigre duga science ki je katang son hori baduna science ki ngasi physics cover to ne bio loigre chemistry na hayeng cover to orge duga pa science ki jo pa loi duga revision ayamba loi hore adoi hoji amu chan chalam dai gi sangom loline duga papa gi amu cha lole nakandana papa tum hogot patheng bagi duga ai dinga sai nganta namdi cha thakko loigre ba duga walking hadi walking ni nate khong na to hadi mapan da thokpu du oye ado ai hoji mo grammar gi tawgada ba khatang watli bane du ki tuition chalani do akhoi gi hantaki nate exam se grammar gi exam se koi gi textual gi oine oide ba ko khoi gi topic pithoga sidegi hangni har ga tawda adu oine oye ba ko adu duna textual degi hangde adu duna khoi gi hantaki topic sida ai topic si gi oine aina seasonary resourcing se hapet uchara ke ko aina tuition da tawo resourcing se ahan bada in season class 6 to 8 ki oiba nga hawa yuramba junior english sigi kaino se grammar gi sijima season 8 sile yaw da topic khara mana sigi lax na ko school gi ozi ki like to ne dagi season 8 sile yaw da topic khara mana amo hoji ki da yawe adu da yaw da khara mas sile su dum yaw ayama budi dum touch tong nei da dur ga ju hapet leidana aduga sigi grammar gi jima hapet hap challe sigi na top like name grammar gi ko si ju grammar mane aduga haidi sandok nga tak ko da mana de ba ko si na class 2 gi ne gi som khangtaba concept kumba yawina adugumba thaina khangudaba adugumba gi ne aduga boy amaga adune si aduga si tuition chalani aduga si ai resourcing season ai grammar gi oina ado tuition halaga dum ai chak chatoga khotoga dum school yong ba chalani duga school pungani doi da halani duga dum ha ga dum potharaga pung mari doi degi mu laik pa ba hawani ado first time gi portion da general knowledge ki sije pa da watli ba ko sije koi gi madam na smai habane Tanzania gi maram da ko Tanzania ba countries gi maram da magi introduction magi culture de magi economics magi industry ka mai lai ba sigu mai maram da hangni habane ba ado sigi magi maram da essay spaina hadi sang na ma hangni habane du gi aina semja ba answer ne ko magi kaino gi maram Tanzania gi maram da magi introduction economics ado de gi magi paragraph semane mai magi adu na sigi je phani mark masi mark manga gi ne direct question ne pitopi bane do si phado gi
ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥ ꯖꯤꯀꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯔꯅꯤ ꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯅꯣꯡꯏꯟꯒ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯞꯆꯟꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ 1 ꯃꯈꯥꯏ ꯄꯥꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯄꯥꯒꯦꯕꯀꯣ ꯄꯨꯡ 3 ꯃꯈꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯥꯔꯁ ꯇꯥꯔꯝꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯨꯕꯁꯦ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯅꯦꯕ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯔꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯇꯥꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯇꯥꯔꯝ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯦ ꯂꯨꯏꯌꯦꯕ 50 ꯃꯥꯔꯛꯁꯀꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯣ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯅꯤꯠꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃꯤꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤना ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯣ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯕꯣꯏ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯀꯂꯔꯁꯤꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯀꯣ ꯕꯣꯏ ꯏꯟꯅꯗꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯒ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯕꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ꯂꯩꯀꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯣꯝꯋꯥꯔꯛꯀꯤ ꯕꯣꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦꯅ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯔꯤꯚꯤꯖꯟ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯐꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ 2 ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯄꯥꯔꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡ 3 ꯃꯈꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯦꯛꯁ ꯇꯧꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡ 9 ꯃꯈꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯁꯨꯞꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯞꯆꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯕꯥꯏꯑꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯞꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯄꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ 9 ꯃꯈꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯡ 10 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯡꯃꯨꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯦꯡꯉꯝꯃ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯃꯨꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯃꯨꯛ ꯀꯩꯀꯥ ꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯍꯥꯞꯆꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯉꯅꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you. So mayam ai video se pambiragadi like tobiramo subscribe tobiramo madi share tobiyo do akhoi final hai gi tawe exam se kitang ngare exam gi blog to hape agadi hapcharake aduga like to ko bigano sikatane aduga ngasi blog se matang as loi jarage bye bye love you all.